Ini saya isi 1 liter saja. Saya juga tidak mau ambil resiko. Ya. Mantap. Oke. Subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat, amin ya rabbal alamin. Oke, ini kedatangan motor Yamaha NMAX Odds dengan keluhan tidak bisa hidup alias tidak bisa nyala mesin Yamaha NMAX ini. Coba kita starter. Untuk bensin setelah saya cek ada. Nah, throttle body sudah dibersihkan. Yang menjadi permasalahan di sini, ini tertutup sama tutup atau cover, jadi tidak terlalu kelihatan. Di sini ada air. Bisa saja ini terjadi karena faktor hujan, terus cuci juga. Nah, bisa juga ini air masuk ke dalam tangki. Siapkan wadah, siapkan lidi seperti ini, colok. Berarti ini tersumbat lubang yang ada di sini. Tuh, airnya. Setelah semuanya dicabut atau dilepas, ini kabel dan selang injektor, lalu kemudian kita tarik tangkinya keluar. Lalu kemudian bautnya kita buka, dan ini sudah tidak terdapat baut satu. Mungkin pernah dibongkar juga atau bagaimana, saya tidak tahu. Yang jelas ini sudah tidak ada bautnya satu. Lalu keluarkan full pumpnya. Setelah full pump dikeluarkan, lalu kita kuras. Masih ada sisa di dalam. Lalu siapkan busa seperti ini untuk ambil sisanya karena masih banyak. Terus-terusan di starter malah habis aki, bisa-bisanya ngedrop nanti.
harus sampai habis. Ini buktinya. Ini ke bawah air, ke atasnya bensin. Ini tandanya tangki kemasukan air. Jadi ini nanti diambil bensinnya sebagian atau dibuang semuanya, ganti yang baru bensinnya. Airnya kita buang apalagi. Tidak ada gunanya air masuk ke dalam tangki, malah motor jadi mogok. Ini nanti kita pasang bautnya yang baru. Pahat. Lalu pasang bautnya. Untuk selang injektornya nanti kita pasang juga, jangan lupa. Lalu pasang penutup di sini di dekat pengisian BBM, tapi usahakan selangnya ini lancar supaya pembuangan airnya bisa langsung turun ke bawah. Kemudian untuk bensinnya ini saya ganti baru, beda warnanya dengan yang tadi. Pasang dulu, lalu pasang selang injektor dan langsung kita tes hasilnya. Ini saya isi 1 liter saja. Saya juga tidak mau ambil resiko pasang bensin yang tadi. Saya tidak mau. Kenapa? Karena sudah terkontaminasi air. Setelah ini kita tes hasilnya. Harus benar-benar pas. Pasang soket. Kemudian untuk injektor ini dibersihkan karena takutnya ada air masuk yang ke sini, ke injektornya. Daripada ambil resiko, mending bersihkan dulu. Kemudian setelah injektor dipasang, on kontak sampai
3 kali 4 kali. Matikan lagi, on kontak lagi, matikan lagi, on kan lagi, sampai selangnya itu padat. Oke, langsung kita tes hasilnya. Oke, sudah selesai. Dan motor ini mogok karena faktor air masuk ke dalam tangki. Dari mana? Bisa faktor hujan, bisa faktor ketika dicuci motornya, dan air ngendap di sini, di area sini. Lalu lubangnya di sini tersumbat. Mengalirnya kemana? Ini selangnya. Lama-lama ini penuh. Nah, ketika masuk air lagi, sementara di sini penuh, maka secara tidak langsung ataupun secara tidak cepat atau lambat, air masuk ke sini. Meskipun pada tutupnya ini sudah terdapat packing karet, tapi tetap saja air bisa masuk ke dalam tangki dan mengakibatkan motor Yamaha NMAX ini mogok, tidak bisa hidup. Sekarang sudah hidup motornya. Mungkin teman-teman bertanya, apakah motor Yamaha NMAX mogok seperti ini? Kasusnya sama, beda-beda. Tergantung penyakitnya, tergantung kasusnya. Jadi tidak bisa dipukul rata. Dalam artian satu kasus mogok itu, oh mungkin karena video seperti video saya ini, enggak juga. Banyak faktor yang bisa menimbulkan motor Yamaha ini mogok. Seperti itu. Jadi buat teman-teman, saran saya, coba cek di bagian sini atau perhatikan ini ada karet di sini. Kalau lubang ini tersumbat, nah ini ada lubang nih untuk keselang ini, maka air lama-lama bakal penuh juga di sini. Seperti itu. Oke, itu saja tutorialnya untuk mengatasi motor Yamaha ini yang mogok. Semoga bermanfaat dan alhamdulillah sudah selesai.